Mukesh Ambani ডাঙৰীয়াই। NGO kalilo. Kok alamthe abang ke paderdepin pen pangcheng philonang. Lake komat abangphu pulote Himanta Biswa Sarma ilitum alongri along longle nangkachejorpi aphuthak non malom social media along chethang plup an pirthe angkang ta chethang plut mate kaphere damnang ke lahelo. Ilitum alongri along jongsi bang kechin longle nangchejorpi pulote ilitum kedo kethak ke konatlo. Labang munthi phaka nanglang. Lasi aphrang pen Karbi hian power chipi nai. Pu non power chipipedet abang akhai ansi power pilo abang longle nangjorpidetlo. Lasi thihek pen lang tha video. Mukesh Ambani ডাঙৰীয়াই অসমত CBG অৰ্থাৎ নাইপাৰৰ পৰা যিটো বায়'ফুৱেল হয়, নাইপাৰৰ পৰা বায়'ফুৱেল উৎপাদন কৰাৰ কথা ঘোষণা কৰিছে। আমি অহা 15 দিনত কাৰ্বি আংলঙত তেখেতক মাতিও দিম, so that CBG can Lasi nanglitum a-video ta thekponlonglo, alangli kaningje alamthe. O lapuson jongsi alang kepangdaklo pute ilitum kaphere ang-angdak si dokoklo. Point number 1 along kaphere ang-angdak si dokoklo. Laso aphuthak abang nanglitum la mat munthi pon paka tu. Munthi pon paka ni laso aphuthak abang. Pupe te ilitum kedo alongri ke mo isu usa mate isu selet anta ilitum dothai avedetji. Labang helo neli pu ke. Nanglitum koson kamunthi tongne ta CM aphan me-o lang pu hok nanglang ma non. Hok nanglang ma. Lahelo ilitum ang-ang ke kachetong nangkok ke. Alang alongle kedo dokok abang arjap thi. Jista nelitum alongle ke bana hi orpilap ilitum nalo kedo damlang ke. Min charli along ke vekson ni di me vekson si de. Nelitum aphan si hem ari nangpatong thi. CM alamthe ke lahelo. Lasi hini angdeng along damthulo ne. Hini angdeng along kedam ni pulote Kaziranga along aphuthak suluk sodak an hodak. Ning pa-an kachiru kachine ke ata do bang akhai kengsang aso atum Kaziranga ta ilitum a-Karbi arong do. Lasi halatum aphan kephlung hiat police amen pen kachingdoi hiat nanglitum thihek pen lang-ikpon hala. আমি ভূমিপুত্ৰটো বাদ দিয়ক। ভূমি Lasi nanglitum thekpon nok-iklo ke video ta. Lasi lahelo ilitum kamunthi. Jo pa bang pa-an bang kengsang aso atum bang pa-an nangkachinek nangkacholo. Ilitum me-o tong matha nanglang ma. Pudamde ta pu nangkok. Sorsa si ta sorsa nangkok. CM aphan si sorsa nangkok alamthe. Lapen Amarsing Tisso aphan si sorsa nangkok alamthe abang lahelo. Nanglitum munthi dam paka nai. Pupe te heno laso asai abang ilitum duk do-i labang. Ya. Lasi ingkung thom along damthu nai. Ingkung kethom along vangthu pulote labang ke interest meme alam ta dokok, lapen ingnek pon meme alam ta dokok. Ining duk alam chethan et pen non abang kangnek akhai ni lo. Lake penang abang ke ingsampik lapen mo nangklang an abang ke mo 2026 aningkan abang ingsampikji pon. Pi chemarlup chemarlup jo. Nanglitum me koryang men pi chemarlup ek thidi abang halatum ke lang-ikpon jo. Lahenlo check free ning pulo ke. Lasi nanglitum video thekpon longlo ke di. Kangsam, kangsam pute KYF ahut. Moning KYF ingsampik dei. Ne ta kelong pulote. Yo, sanjal he. Lasi interest meme. Ingkung kethom along me interest me. Lapen ingkung phli along kevang ni pulote. Ingkung phli along kevangthu nangji pulote labang e. Kopilo. Chini ma. Ingkung phli along kevangji pulote Jem Hanse kejapon a-Bongo Sena mate BJP, APHLC tu abang. Lake Jem Hanse kesengpon. Kaprek amen chelongpon thekthedetlo. Lapu pete henolo pu BJP atum sira RSS si kapenchong laso aphuthak abang lasi. Ilitum asar kachinghon nai mate Bikram Hanse kethan alam arjupon ik tha. NGO mati di, non governmental organization. Lasi amen abang ke kaprek amen si alangtum chirning pulo. Sita nelitum kedotang existing amen dokok, amen ke-enpon ke lake thangta kalilo, lake kachonghu akam lo. Bang identity kachonghudun, bang amen ke bang establish. Lasi nanglitum arjulongpon lo ke di alam abang ke. Lasi alanglitum amen cheloi-iktetlo. Na JI sar APHLC aphan jakong kapabubi aphansi JEM aphansi keklem pusi neli jongtung sodak pen jongtung lake. Lake NGO te NGO a-rule damve no. Bang aphan sorsa lo ke NGO atum pute konat ma anchung le keso heat aphansi NGO atum kerap ami, non ke political along luchok pulote lake poisa aphan lo. Yo. Di, lasi non abang ke, thak abang ke ingcham pusi pu nangpo bo. Ingcham pusi pu nangpo. Komat la ingchampo damni ke lake arloso ilitum a-Karbipi aphan panak kangthak panak kangtung pulote chek pangchimisen chisoilu do. Neli pudam abang ke. Lang-ikponnon nanglitum. Lasi nanglitum a-video ta thekponlonglo ke di, neli nangpaklang pen. Video ta thekponlonglo ke, neli kipudam e nanglitum ta chinipo. Hala hipi aphansi. La-an ma nangthan thelo he, nanglitum ta chinilo video lang man mata neli nangthan pu rule chelonledet pu mati nangthan dak pu ahin dak pu. Ta nanglitum kelang pen neli video kevanpi pu ta nanglitum chini thai pu. Jo. Lasi pini a-video abang la-anchotlo, lasi langmesen pute nangtum like, comments abang pitha, lapen share tha nanglitum laso video la-an tha mesen neli lam ingtonkoklo, kardom.